Tur cos ta cla, segun e diario Filipino Manila Bulletin dia 12 di april lo tin e pelea di revancha entre Manny Pacquiao y Timothy Bradley. E gira promocional p'e pelea lo cuminsa promer siman di februari. Na juni 2012 Bradley a gana Pacquiao cu un decision controversial y despues Pacquiao ta perde cu Marquez pa knockout mientras cu Bradley a gana e ruso Provodnikov y Juan Manuel Marquez. Sigur el a bira un bon pelea mirando con Bradley y Pacquiao a bringa nan ultimo pelea. Y Lifida tambe a organisa su torneo di Copa Betico cu a continua fin di siman cu a pasa. Diasabra, La Fama ta gana Estrella 4-1. Britannia y United ta empata 1-1. Na tiramento di penalti United ta gana. Brazil Juniors ta derota River Plate 2-1. Bubali ta haya vrije lot y ta sigui pa semifinal, cu a tuma lugar diadomingo, unda La Fama ta gana United 2-1 y Brazil Juniors ta derota Bubali 4-0. Asina pa dia 25 di januari final ta entre La Fama y Brazil Juniors riba tereno di Yara pa 10 or di mainta. Sinceramente bisa te awor aki ta bon. Te awor aki mi tin nada riba, so e team nan ta nan ta cumpli mas aun cu e disciplina cu ta pe wega, esey bal mucho mas cu si bo wak bon ora e wega ken ta gana ken ta perde, pero e e bon ta m'a pone e wega akinan especialmente si nos laga nombernan muri di hendenan cu tog a yuda Aruba. Anto poco poco nan ta cabando. P'e motibo mi a bisa no, mi tin casi tur aña mi ta haciele, pero e aña aki mi a bisa well oke mi ta haci e clubnan di seleccion. Ayer el a hunga, awe awe mi a bisa no mi ta bini, pasobra mi a haci un yamada formalmente n'e mayornan, pero sinceramente cu duele mi curason mi ta traha asina pisa cu e seleccion, anto en dado momento mi tin 21, 22 mucha, ora di 30 presenta ocho, dies, 12. Aki mi no ta culpa e mucha, mi ta culpa e mayornan, pasobra e mayornan, nan mester trece nan, nan mester tin responsabilidad. Asina ki nos no por bisa wel bay haci un competencia, a pesar cu e ley ta bisa bo mucha ta pa nan hunga y pa nan desaroya nan mes, esey e ta. Pero ora bo wak e bon, e ley di futbol, si bo subi tereno, bo hunga contra un otro persona, un otro club, bo ke gana. I pa bo pa bo krese bo futbòl bo mester hunga pa gana. Pa un torneo ke biaha aki 18 mart nos tini Kòrsou, Boneiru, Venezuela, Colombia i nos tin Aruba. En dado momento e parti di Di preparashon ta kosta kasi 80 mil. I mi ta haña un yudansa pa e supsidio ku mi sinseramente bisa mi ta kalkulá ku e biaha aki ta mesun kos ainda mi no haya e kontesta pero nan a bisa mi ku nan a aprobá. Si. Un parti positivo. Si, korekto. E ta hopi bon, mi ta kontentu ku nele. Bon, esei tabata riba tereno di Yara. Loke nos tin ku bisa si ku e tereno di Yara mester un beheerder i ki dia ta pone koriente pa e lusnan. Pasobra mi ta kere ku mas wega lo por tuma luga ei riba, pero lusnan no ta sende. Tin poste ku bombia ku tur kos, pero no tin koriente pone einan pa e lusnan. Lastima si ya basta tempu kaba tin e tereno, pero nan no tin lus ku nan por hunga anochi. Bo wak kiko FFD ta pensa dje esaki. Nos lo buska e presidente di FFD pa splika nos Dikon no tin lus ainda na Yara i dikon no tin un beheerder ainda na Yara? Ronnie? Pero, ayer ta ta dia di Biblioteca Nacional, of no? I nos tin informa di esaki.